Si vous avez toujours voulu connaître les histoires et anecdotes derrière vos titres préférés, rendez-vous dès maintenant dans le podcast Un hit, une histoire. Nous explorons notamment les classiques de la chanson française, entre autres Je te donne de Jean-Jacques Goldman et Michael Jones. Saviez-vous qu'à sa sortie en 1985, les paroles avaient été mal comprises par le public ? Je vous explique tout et bien d'autres indiscrétions autour de ce morceau dans le podcast Un hit, une histoire, disponible sur toutes les applications d'écoute. A tout de suite. Bienvenue sur la chaîne Edera. Nous vous proposons des lectures de contes, mythes et légendes anciennes. Je vais vous lire aujourd'hui un extrait de l'ouvrage « Les grandes légendes de France » d'Édouard Churet, paru en 1908. Le passage choisi traite d'une des légendes sur la forêt de Brocéliande et de Merlin l'Enchanteur. Alors éteignez les lumières, installez-vous confortablement et laissez-nous vous emporter dans cet univers. Pour une meilleure immersion, je vous conseille d'écouter cette histoire munie d'un casque ou d'écouteurs. C'était aux environs de Pleuhermel. J'avais marché tout le jour par des chemins creux, des montagnes, des bois, des landes. Le soleil d'après-midi plombait de tous ses feux sur le désert des verdures sauvages. Lorsque, dans une vapeur violette, je vis poindre le clocher de Concoret. Ce vaste amphithéâtre couronné de bois sombres, c'était le Val des Fées. Le Val sans retour, comme l'ont appelé les trouvères. J'étais enfin dans l'antique forêt de Brocéliande, vieux sanctuaire celtique, dont le nom, Coat Bec Elan, signifie forêt de la puissance druidique, contrée immortalisée par la poésie chevaleresque du Moyen-Âge. Et devant moi, cette fontaine, près de laquelle on voit deux pierres couvertes de mousse, que domine une vieille croix de bois vermoulu, c'était la fontaine de Barenton et le tombeau de Merlin. C'est là que, selon la tradition bretonne, le barde devin fut endormi par la fée Viviane et qu'un magique sommeil ferma pour toujours les paupières du grand enchanteur. Que de pèlerins sont venus ici, attirés par le mystère troublant de cette légende, par ce personnage fuyant, énigmatique, mais ni le susurrement ironique de la source, ni le balancement des genêts en fleurs, ni la forme bizarre des pierres brutes ne leur ont rien appris sur l'orphée celtique. Le prophète des Bretons est resté le sphinx des bardes, et la forêt de Brocéliande a gardé son secret. Le plus vieux des trouvères, Robert Weiss, le dit avec un sourire fâché. Folle y aller, follement revint. Je m'en allai comme Robert Weiss quand j'aperçus, appuyée contre un rocher dont elle semblait faire partie, une bergerette de 15 à 16 ans, vêtue de loques, le teint hâve, les cheveux noirs pendants. La tête penchée, elle tenait sa quenouille suspendue à son fuseau et filait pendant que sa chèvre broutait une touffe d'ajonc. Je lui demandai mon chemin. Elle me jeta de côté plusieurs regards timides et farouches de ses yeux d'un bleu verdâtre, puis de son fuseau, m'indiqua la direction. Elle ne parlait pas le français, mais elle m'avait compris. « Est-ce là-bas la fontaine des fées ?» dis-je en désignant la fontaine de Barenton. Elle me répondit « Oman neket an inigir ». Les 2 ou 3 mots de breton que j'avais appris en voyage ne me suffisaient pas pour comprendre. Mais je crus deviner à son hochement de tête que cela signifiait « Ceci n'est pas la vraie ». En voyant qu'elle se mettait en marche, je compris qu'elle voulait me conduire à une autre source qui, selon elle, avait des vertus plus efficaces. Je la suivis longtemps par des chemins pierreux. D'une main, elle traînait sa chèvre, de l'autre, elle brandissait son fuseau, échevelé comme une arme, courant et sautant pieds nus sur les roches. Mais elle ne déridait pas. Toujours grave, avec ses regards obliques couleur de mer et couleur de forêt, elle restait la sauvage et mélancolique fille de la lande, défiante de l'étranger. Enfin, nous entrâmes sous une épaisse chenaie pour déboucher sur une combe de verdure ensoleillée.
Elle chatoyait comme une émeraude entre les bois sombres. Dans le fond, au bout de la pelouse, se cachait un bas manoir breton d'un seul étage, à volets verts fermés, à tour unique et carré, surmonté d'un toit en pyramide. À l'extrémité supérieure de la combe, sous un petit bois d'aulne, enfoui lui-même et protégé par les bras noueux de la forêt géante, miroitait le bassin d'une fontaine, d'où filtrait avec un murmure discret un ruisseau coulant vers le manoir. La fillette y fit boire sa bête, et s'agenouillant au bord, dans l'herbe folle, but quelques gorgées d'eau dans le creux de sa main. En se levant, elle fit le signe de la croix avec les dernières gouttes et dit « Oman efeten ar azelu », ce qui signifie « Ceci est la fontaine des fées ». Puis, toujours ombrageuse et fugace, elle rentra sous le bois. Je m'assis sous les aulnes, au bord de la source, et je bus, moi aussi, de cette eau délicieusement fraîche, en demandant aux divinités du lieu de me révéler quelque chose sur l'âme du grand Myrdine. Dans ce personnage à double face, suspect à l'église et cher au peuple, infernal pour les uns et divin pour les autres, m'était apparu toujours l'un des arcanes de l'âme celtique et comme le nœud vivant de sa destinée. Le soleil s'inclinait à droite vers la chevelure emmêlée des chênes, qui, vue à contre-jour, paraissait de plus en plus noire et impénétrable. Mais à gauche, une route lumineuse s'ouvrait dans la grande forêt entre les ormes et des érables 3 fois centenaires. Le chemin tournant, semé de genêts de fleurs, allait se perdre dans un bouquet de bouleaux légers et transparents comme la robe des fées. Et voici qu'au rayon du soleil oblique, je crus voir défiler sous bois, sur leurs chevaux bais, fauves et blancs, la troupe brillante des chevaliers d'Arthur, avec leurs cottes et leurs aumes luisants, leurs écus orange et azur, à côté du noble roi de la table ronde, chevauchait la blanche guenièvre, au profil pur, au fin sourire, aux yeux doux et pervers, ayant la science du bien et du mal. Et derrière eux cheminaient par couple, au pas de leurs destriers aguerris, les héros d'aventure et la troupe des beaux amants, Éric et Énide, Yvain et la dame du Brécilian, suivis d'un long cortège. Puis, marchant à l'écart, les bras enlacés, Tristan et Iseut, enivrés de leur philtre immortel. Et Perceval, le Templier, fermait la marche. Il chevauchait seul et grave dans sa cotte grise, le chef incliné, rêvant à la coupe d'amour et de sacrifice, au Graal, qui confère la sainte fortitude, qui lave de toutes les taches et guérit de toutes les blessures. Elle s'évanouit, aérienne comme un songe dans l'or du couchant, la brusque vision du monde chevaleresque. Le soleil était descendu sous les chênes, et je plongeais mes regards dans la forêt de droite, devenue, sous quelques éclaircies sanglantes, encore plus noire et plus lugubre. Entre les colonnes torses de la vieille forêt, sur le sol d'un gris cendré de feuilles mortes, il me semble avoir les vieux bardes gallois et armoricains, leurs haches de bataille à la ceinture, la rotte ou la harpe sur l'épaule. Je crus distinguer parmi eux la taille haute de Taliesin et de Livarche le Vieux, Annerine l'inspiré et Gwenchlan, le lanceur de malédictions. Leurs faces étaient convulsées, leurs yeux dilatés par d'immenses colères et de terribles visions. De leurs bouches frémissantes s'échappait, en rythme sauvage, un flux de vers précipités comme des coups d'épée assénés dans une bataille sans fin, ou comme les vagues infatigables qui assaillent le rivage. Finalement, je compris le sens de leur imprécation. Ils vociféraient. « Malheur aux ingrats, malheur à ceux qui ne savent pas se souvenir. La troupe brillante qui a défilé devant toi tout à l'heure est notre œuvre. Ces hauts chevaliers, ces belles amoureuses sont nées de nos larmes, de notre sang, de notre combat, de notre lutte séculaire contre l'étranger, saxon ou franc. Ces hommes et ces femmes sont notre race. Ils ont vécu parmi nous et nous les avons chantés jadis. Nous les avons conçus et enfantés, ces fils de nos joies, ces filles de nos douleurs. Et parce que nous avons été vaincus, vous nous les avez pris pour les travestir et vous nous avez couverts d'oubli. Que nous importe,
L'homme, avec toutes ses créations, n'est qu'ombre vaine. L'esprit qui l'anime seul et vivant, et rêver des formes nouvelles selon son verbe et sa vertu. Les bardes oubliées ne sont pas à plaindre, mais à cause de votre injustice et de votre ingratitude, nous ne vous avons rien légué de notre science et de nos mystères. Vous vivez dans l'oubli de la vérité, vous ignorez les forces cachées de la nature, vous ne savez rien des 3 cercles de l'existence où l'âme transmigre. Vous ne savez même pas ce que vous auriez pu faire de notre harpe. Nous l'avons brisée. Toi qui cherches le secret de notre frère Myrdin, tu n'en sauras rien. Et cependant, il est connu de la divinité de cette fontaine. J'écoutais avidement. Les ombres s'effacèrent, les voix se perdirent dans un chuchotement de feuilles mortes. Je frissonnais. Un vent rida le bassin et je me retournai. Tout était noir à la surface de l'eau et dans le bosquet d'aulnes. Alors, au jour blafard qui trouait les feuillages, j'aperçus de l'autre côté de la source une chose que je n'avais pas vue. Une statue de femme se dressait sur un piédestal dans l'épaisseur du bois. Un reflet d'eau ou de ciel ébauchait vaguement ses larges flancs, son buste svelte et sa tête inclinée. La nudité du corps émergeait à demi de la nuit sylvestre. Mais le visage gardait le masque troublant du crépuscule. N'était-ce pas la fée celtique, l'antique Druidesse, la femme initiée par l'instinct au secret de la nature, celle qui, domptée et dirigée, peut devenir la voyante salutaire, mais qui, maîtresse aveugle et toute-puissante, devient la magicienne fatale, évoquant les forces d'en bas, enlace l'homme de ses mirages, le terrasse et le noie. N'était-ce pas la vraie Viviane, d'un charme autrement redoutable que la petite fille coquette et rusée des Trouvères? N'était-ce pas celle qui, pour Merlin, perdit sa harpe, son génie et jusqu'au souvenir? Et du bas du vallon, une voix célèbre. C'était sans doute celle de la petite bergère du manoir. Elle disait une chanson bretonne d'un mode sauvage et inquiet dont les strophes expirent sur une plainte alanguie. Impossible de comprendre les mots. Mais par un de ces sortilèges dont la musique est coutumière, les notes se traduisirent involontairement pour moi en paroles. C'était celle d'une chanson populaire de Nantes, sur la magicienne qui enlève son amant à une pauvre payse. Elle n'est pas si jolie que vous, elle n'est pas si jolie que vous, mais elle est plus savante, Guéman, mais elle est plus savante, ma Louison. Elle fait la pluie, elle fait le vent, elle fait fleurir la langue, Guéman, elle fait fleurir la langue, ma Louison. Et comme les strophes montaient, enjôleuses et tristes, un tintement de cloche s'égrena lentement dans l'air. C'était l'angélus d'un village éloigné. Avec quelle pureté céleste ces notes passèrent sur les landes et les bois dans la sérénité du soir, comme elles se mariaient attendrissantes à la chanson sauvage. Et subitement, je sentis que le secret de Merlin venait de se révéler à moi. Car, pendant toute sa vie, l'âme du grand divin vibra partagée entre ces deux voies, celle de la terre et celle du ciel, entre ces deux mondes, le paganisme et le christianisme. Alors la forêt, la fontaine et les pierres se mirent à me conter la vraie légende de Merlin, que j'ai fidèlement notée. Au 5e siècle, vivait dans un couvent de Cambry une nonne très pieuse nommée Carmélis. Fille d'un roi sans couronne, elle avait fui la violence du siècle pour se vouer à la contemplation entre les murs tapissés de lierre d'un monastère perdu dans les bois. Son corps était sans tache et son âme d'une séraphique douceur. Mais ce qui étonnait, ce qui effrayait ses sœurs du couvent, c'était la pitié de Carmélis pour les êtres inférieurs, hommes, animaux et plantes, dont elle plaignait l'âme obscure ou écrasée. C'était son indulgence pour les pécheurs, pour les méchants eux-mêmes, qu'elle trouvait plus malheureux que les autres. C'était sa curiosité attendrie pour ceux qui souffrent en expiant une faute. Éveillé, son cœur compatissant l'invitait à descendre dans l'abîme des douleurs. Endormi, son âme s'envolait souvent aux sphères éthérées. Dans une de ces extases, elle vit les 7 archanges debout autour du soleil divin.
Elle restait éblouie de leur splendeur, mais son cœur ne battit point. « Ils sont heureux, dit-elle. Que puis-je pour ces rois de gloire de l'éternité? Et que sont-ils pour moi? Je voudrais voir l'ange tomber, le maudit, celui qui souffre sans espoir. » Aussitôt, elle fut plongée dans l'abîme. L'ange proscrit lui apparut, voilé d'un nuage sombre, beau comme une comète qui traîne sa lueur sinistre. Au sommet de son front scintillait une étoile rougeâtre. Le noir serpent de la mort qui étreint les mondes, les hommes et les créatures, s'enroulait 3 fois autour de ses flancs. Ses yeux ténébreux dardaient le désir inassouvi en longs éclairs pourpés. En même temps s'en échappaient, comme des pâles diamants, les larmes d'une douleur éternelle. Ces larmes étaient le souvenir du ciel perdu, et lentement des mondes obscurs. Des âmes tristes en essaient. « Qui es-tu » dit Carmélis. « Je suis celui qui ne s'est point courbé devant l'Éternel. Je suis celui qui veut être et savoir par lui-même. Je suis le révolté et le maudit. Et pourtant sans moi la terre et les mondes visibles ne seraient pas. Je supporte la colonne de l'espace et du temps. Je suis le roi de l'air et du monde inférieur. Je porte la lumière dans les ténèbres. Tous les bannis du ciel, tous ceux que leur destin force à s'incarner sur terre, errent dans mon royaume. Je suis le tentateur, et les âmes ont besoin de passer par mon crible pour remonter. Les souffrances que je cause sont nécessaires à la vie de l'univers, mais j'en souffre au centuple. L'exil des âmes est temporaire, le mien est éternel. Pauvre archange tombé, dit Carmélis. Je prendrai une de tes larmes et je la porterai à tes frères, les archanges qui sont les verbes vivants d'Élohim. En voyant cette larme, ils auront pitié de toi. Non, ils ne peuvent rien pour moi. Mais puisque tu aimes celui qui brave la souffrance, peux-tu sauver une âme qui erre pourchassée dans le royaume de l'air, en l'adoptant comme un fils? Oui, je le veux, parce que je t'aime, dit la dormeuse imprudente dans un cri de sympathie. Eh bien, tu me reverras, dit le prince de l'air en s'effaçant comme un météore. Une nuit, Carmélis dormait à demi d'un sommeil agité dans sa cellule de nonne. Elle vit entrer un pèlerin courbé sur son bâton, le visage caché par son capuchon. Il semblait épuisé. Il demanda asile d'une voix humble et suppliante. « Eh bien, couche-toi sur ces dalles, dit Carmélis sans crainte, et repose-toi. » Il s'agenouilla devant elle, comme pour une prière fervente. Mais peu à peu, il sembla à Carmélis que cette forme de moine agenouillé perdait ses contours arrêtés. Était-ce un corps solide ou une ombre? Elle grandit vaporeuse, se redressa lentement, et rejetant le froc, du vil haillon sortit dans toute sa fierté l'ange maudit qui porte au front l'étoile de la science et de l'orgueil. Ses ailes crépusculaires étaient dressées et touchaient la voûte. Elle frémissait. Carmélis frissonna de terreur. À travers ses yeux fermés, elle voyait tout. Mais elle restait fascinée, clouée sur sa couche. Immobile, l'esprit couvait la Vierge. De ses yeux ardents, de ses mains étendues, de ses ailes élargies l'enveloppaient d'un effluve puissant qui la secouait de brusques soubresauts. Elle descendait avec lui dans l'abîme, et c'était une torture délicieuse. Peu à peu, la cellule s'emplit d'une vapeur épaisse où elle ne distinguait plus que les yeux rouges de l'ange maudit et son étoile enflammée. Tout à coup, elle sentit ses lèvres comme un fer chaud sur sa bouche. En même temps, un fleuve de feu la pénétrait et le serpent de la mort la mordait au cœur. Sous la commotion violente, elle poussa un cri strident et s'éveilla. Elle était seule sur sa couche brûlante, dans l'air étouffant de sa cellule. L'orage grondait au dehors, et par la fenêtre, une ombre s'échappa comme un grand oiseau dans la nuit chaotique. Mais la voix solennelle et triste du prince de l'air clama dans la tempête d'automne. « Puisque tu m'as aimé, tu seras la mère de Merlin. De moi, il aura la science maudite par l'Église, et il sera un grand prophète. » À partir de ce moment, la vie de Carmélis fut pleine de soucis, de peine et d'épouvante. Elle sentait qu'elle avait conçu par le baiser de l'ange maudit. Comme un cercle de feu, ce baiser l'enfermait dans le royaume du prince de l'air. Plus de séraphiques extases, plus de visions célestes.
L'angoisse la poussait hors du couvent, dans les bois. Et là, elle entendait 1000 bruits étranges, 1000 voix susurrantes et douces. « Mon Dieu, que vais-je devenir ?» disait-elle en se laissant tomber dans la grotte où filtrait la source, ou bien sous le chêne des fées. Et comme dans un tourbillon de feuilles invisibles, l'enveloppait le cœur des esprits aériens qui lui chantaient des choses ensorcelantes et lui disaient « Sois bénie, Vierge pure et bonne, toi qui donnes asile à l'un des nôtres, un grand enchanteur va naître de toi. » Alors, au milieu de ces terreurs, la joie folle d'être mère envahissait la pauvre nonne. Elle croyait déjà voir ce fils miraculeux dont elle moulait en même temps le corps charmant et dont l'âme sournoise voltigeait si mystérieusement autour d'elle. N'était-ce pas sa voix qui soupirait dans la cime du bouleau, qui riait gaiement dans le ruisseau? N'était-ce pas lui qui, invisible et léger comme un sylphe, lui frôlait le cou et le sein, qui cherchait à pénétrer en elle le petit démon et chuchotait « Charmante mère, n'aie pas peur. Si tu veux me bercer, moi qui sais tout, je te dirai des choses merveilleuses. » Ne pouvant plus cacher sa grossesse, Carmélis alla tout dire à Gildas, évêque du pays. Or, à cette époque, dans certains districts de la Grande-Bretagne, on appliquait aux nonnes fautives la loi des Vestales. Seulement, au lieu de les enterrer vives, on les précipitait du haut d'un rocher, dans un gouffre. Gildas lui épargnait la fille d'un roi, et quand il apprit la manière étrange dont elle avait été séduite, il déclara qu'elle avait succombé à la ruse d'un incube et aux artifices du démon. Il se contenta d'excommunier la Vierge, polluée par l'esprit du malin, et de maudire le fruit infernal qu'elle avait conçu. « Va-t'en », dit le moine indigné. « Va-t'en sur la lande, fiancée du vent, amante maudite du prince de l'air, prostituée de Satan, que tout foyer chrétien te soit fermé. Il n'est plus d'asile pour toi que chez les païens. » Le père de Carmélis était mort. L'Église l'abandonnait. Heureusement qu'elle connaissait Taliesin, grand maître de la corporation des bardes, sous la protection d'un chef gallois. Ces bardes, tout en se disant chrétiens, avaient conservé leurs rites, leurs croyances, les arcanes de leur religion et de leur institution traditionnelle. Les gens d'église, qui voyaient en eux des rebelles et des rivaux, les considéraient d'un mauvais œil, les appelaient païens, relapses, hérétiques, et les attaquaient avec une extrême violence. Mais les héritiers des druides étaient encore très puissants, protégés des chefs, vénérés du peuple. Carmélis se réfugia auprès d'eux. Taliesin accueillit la nonne proscrite avec bonté et promit d'élever l'enfant. Sur une des côtes du pays de Galles, s'ouvrait jadis une grotte aujourd'hui disparue sous un éboulement, appelée la grotte d'Ossian. Comme la grotte de Fingal, dans les Hébrides, elle était formée par des colonnes de basalte serrées les unes contre les autres et se perdait dans les entrailles du mont en salle naturelle. C'est là que les bardes des anciens temps tenaient leurs réunions secrètes. C'est là aussi qu'eut lieu la consécration de leur prophète, de celui qui devait jouer un si grand rôle dans les annales celtiques. Cette consécration était toujours précédée d'une épreuve solennelle. Au pied de la montagne sacrée, à la sortie de la grotte d'Ossian, s'étendait une lande sauvage que les moines flétrirent plus tard du nom de lande maudite. Elle était semée d'un cercle de pierres druidiques. Au centre de ces pierres, il y avait une colossale en forme de pyramide. La nature ou la main de l'homme y avait creusé une sorte de niche où l'on montait par un escalier de roches superposées. On appelait ce menhir la pierre de l'épreuve ou la pierre de l'inspiration. C'est là que l'aspirant devait dormir une nuit entière. Au lever du soleil, le chœur des bardes sortant de la montagne sacrée par la grotte d'Ossian venait réveiller le dormeur. Parfois, à leur chant, on le voyait se dresser devant l'astre naissant et, frémissant d'extase, raconter son rêve divin en un chant rythmique. Alors, il recevait le titre de barde prophète. Il était considéré comme ayant l'Awen Isio, c'est-à-dire qu'un génie divin, son Awen, son génie à lui, qui, selon la doctrine ancienne, plane sur l'homme, parlait par sa bouche. Mais souvent, il arrivait que l'aspirant avait fui avant l'aube, ou que, saisi d'épouvante, il descendait de la roche en proférant des paroles insensées. En ce cas,
Il était déchu de sa dignité. La tradition populaire du Pays de Galles a conservé le souvenir de cette épreuve pendant des siècles, dans la légende de la pierre noire du Snowdon. Quiconque, dit-elle, dort une nuit sur la pierre noire de l'inspiration se réveille poète ou fou pour le reste de ses jours. C'est là qu'un vieux soir, le vieux Taliesin, entouré de collègues bardiques, conduisit son disciple Merlin et lui dit : Nous t'avons enseigné ce que nous savons. Nous t'avons montré la clé des 3 vies, celle de l'abîme, de la terre et du ciel. La science est l'abri et le voile de qui la possède. Tu pouvais vivre tranquille parmi nous. Tu as voulu t'élever au rang suprême. Tu réclames la clé des mystères, l'inspiration du prophète. Les signes te sont favorables. Une grande mission t'attend. Mais moi qui t'aime, mon fils, je dois t'avertir. Songe qu'à ce jeu, tu risques ta raison et ta vie. Quiconque veut s'élever au cercle supérieur, plus facilement retombe à l'abîme. Tu auras à lutter avec les puissances mauvaises et toute la vie sera une tempête. Parce que tu seras prophète, hommes et démons s'acharneront sur toi. La plus grande des joies t'attend, le rayon divin, mais aussi te guette la folie, la honte, la solitude et la mort. À ce moment, on vit s'avancer sur la lande maudite le moine évêque Gildas, son bâton pastoral à la main. Il jeta un regard de défiance sur l'assemblée des bardes et dit à leurs disciples : Merlin, je te connais. Tu es le fils d'une mère qui a failli, et l'esprit malin est en toi. Malheur à celui qui cherche la vérité sans le secours de l'Église et se dit inspiré sans avoir reçu sa sanction. Tu as bu le poison des hérétiques et tu cours à ta perte. Malgré cela, je veux tenter de te sauver. Suis-moi, entre au couvent, fais pénitence et deviens moine. Ainsi, sous ma direction, tu expieras tes erreurs et celles de ta mère, et je te donnerai le pain du salut. Taliesin répondit tranquillement à Gildas : Comme toi, nous adorons le Dieu unique et vivant. Mais nous croyons qu'il a donné la liberté à l'homme afin qu'il trouve la vérité par lui-même. Tu offres le port connu sans le voyage. Nous offrons un frêle esquif sur l'océan sans limite et la terre promise, au risque du naufrage. Merlin est libre de choisir. S'il préfère le port à la tempête, qu'il te suive avec la bénédiction des bardes. Jusque-là, Merlin était resté absorbé en lui-même, le regard fixe et rentré. Il n'avait répondu que par un sourire de dédain à la sommation de l'évêque. Mais aux nobles paroles du maître, une flamme jaillit de l'œil du disciple qui s'écria, dans un transport d'audace et d'enthousiasme : Je ne recevrai pas la communion de ces moines aux longues robes. Je ne suis pas de leur église, que Jésus-Christ lui-même me donne la communion. Pour la harpe des dieux, pour le rayon céleste, pour la couronne du poète, je veux risquer ma vie. Que je roule aux abîmes ou que je monte au ciel, je tenterai le sort. J'entends en moi d'étranges harmonies, j'entends gronder l'enfer, j'entends pleurer les hommes et chanter les anges. Quel génie est le mien? Quelle étoile est mon guide? Je n'en sais rien. Mais j'ai foi au génie, à l'étoile. Oui, je chercherai mon Dieu dans les 3 mondes, je pénétrerai le mystère de l'au-delà. Pour savoir, pour vibrer, pour jouer sur les cordes des âmes, je mets en gage mon corps, ma vie et ma raison. Ah, tu es bien le fils de Lucifer, dit Gildas en détournant les yeux avec indignation. Pervers, va ton chemin, l'Église ne peut plus rien pour toi. Et il s'en alla plein de soucis pour son autorité et de colère contre le rebelle. La nuit avait envahi la lande. Merlin monta sur la pierre de l'épreuve et entendit le chœur des bardes qui s'éloignaient, invoquer pour lui les génies solaires, dont les ailes blanches et transparentes se vivifient dans les océans du feu céleste. Leur chant se perdit au cœur de la montagne, sous la grotte tournante, comme le murmure lointain des flots qui se retirent
et la montagne elle-même semblait clamer d'une voix toujours plus profonde. Dors, enfants des hommes, dors du sommeil des inspirés, et réveille-toi, fils des dieux. Bientôt, la lande fut envahie par les brumes. Elles s'étiraient en longues bandes sur la pierre de l'épreuve et finirent par l'envelopper tout à fait. Merlin crut y distinguer des formes grimaçantes et diaboliques, pêle-mêle avec des filles ravissantes. Dormait-il ou veillait-il ? Parfois, il sentait sur sa peau le frôlement de corps fluidiques comme des ailes de chauve-souris. Bientôt, une tempête furieuse balaya la lande maudite. Merlin se cramponna à la pierre pour n'être pas renversé par l'ouragan. Alors, une forme altière et ténébreuse sortit du sol. Une étoile blême tremblait sur sa tête, et sa lueur mourante éclairait à peine un front superbe, creusé de rides volontaires. Une main de géant s'appesantit comme un roc sur l'épaule du dormeur, et une voix creuse lui dit « Ne me reconnais-tu pas ? » « Non. » balbutia Merlin, saisi d'un mélange d'horreur et de sympathie. « Que me veux-tu ? » Je suis ton père, l'ange de l'abîme, le roi de la terre et le prince de l'air. Je t'offre tout ce que je possède, la science terrestre, l'empire des éléments, le pouvoir sur les hommes par la magie des sens. Me donneras-tu aussi la science de l'avenir, la connaissance des âmes et le secret de Dieu ? Ce chimérique empire n'est pas le mien. J'offre la puissance et la volupté dans le temps. Alors tu n'es pas l'esprit que j'ai invoqué sur la montagne. Plus hauts sont mes désirs, je ne te suivrai pas. Présomptueux. Tu ne sais pas ce que tu refuses, et un jour tu l'envieras. Mais malgré moi, tu m'appartiens. Par les éléments dont tu es pétri, par tes attaches mortelles, par les flux innés de la terre qui courent dans tes veines, par les courants magnétiques de l'atmosphère, par le désir qui brûle en toi, tu es mon fils. Quoi que tu m'aies renié, je te laisse un souvenir de moi. Un jour, tu en comprendras la force et la magie. La main terrible qui pesait comme une montagne sur l'épaule de Merlin et lui prenait le souffle se leva. Il sentit une chaîne s'enrouler à son cou et quelque chose de métallique tomber sur sa poitrine. La forme du démon s'était évanouie avec le poids du cauchemar. La terre tremblait et de ses entrailles montèrent ces mots, scandés par un tonnerre sourd. Tu m'appartiens, fils. Tu m'appartiens. Alors un sommeil plus profond lui versa une félicité inconnue. Il lui sembla que les ondes du Léthé fluaient à travers son corps et en effaçaient tout souvenir terrestre. Puis, il eut l'impression d'une lumière très éthérée et très douce, comme la vibration d'une étoile lointaine. Enfin, le sentiment d'une présence surnaturelle et délicieuse, qui ouvrait la source secrète de son cœur et dessillait les yeux de son âme. Assise sur la pointe du rocher, enveloppée de ses longues ailes, une forme humaine d'une beauté angélique et ravissante se penchait vers lui. Elle tenait une harpe d'argent sous son aile de lumière. Son regard était un verbe, son souffle une musique. Regard et verbe disaient à la fois. Je suis celle que tu cherches, ta sœur céleste, ta moitié. Jadis, t'en souviens-tu ? Nous fûmes unis dans un monde divin. Tu m'appelais alors ta radiance. Quand nous habitions l'Atlantide, les fruits d'or de la sagesse tombaient dans ton sein et nous conversions avec les génies animateurs des mondes. Tu fus séparé de moi pour subir ton épreuve et conquérir ta couronne de maître. Depuis, je te pleure, je languis et m'attriste dans les félicités du ciel. Si tu m'aimes, murmura Merlin, descends sur la terre. Femme de la terre, je perdrai ma mémoire céleste et mon pouvoir divin. Je tomberai sous l'empire des éléments, sous le sceptre de fer du destin implacable. Mais, sœur immortelle, j'éclaire la partie immortelle de ton âme. Si tu veux m'écouter, je serai ta force, ta muse et ton génie. Entendrai-je ta voix au torrent de la vie ? Je serai ta voix intérieure,
dans ton sommeil tu me verras. Je t'aimerai. Tu m'aimeras, divin esprit, un gage de ta présence. Vois-tu cette harpe qui fait pleurer les hommes et les anges? C'est un gage de l'inspiration divine. Par elle tu seras l'enchanteur des hommes, le guide d'un roi et le voyant d'un peuple. Quand tu le toucheras, tu sentiras mon souffle. Par elle je te parlerai. Personne ne saura mon nom. Aucun homme de la terre ne me reconnaîtra. Mais toi, tu invoqueras Radiance. Radiance, Soupira Merlin à cette voix cristalline, comme à l'écho magique d'une divine ressouvenance. Il voulut la regarder, la saisir, mais il ne vit que deux ailes amoureusement déployées sur sa tête, un baiser sur son front, une lueur dans l'espace, et il se trouva seul. Quand les bardes royaux sortirent de la grotte d'Ossiane, Merlin s'éveillit au premier rayon du soleil. Ils virent la harpe d'argent dans ses bras, et à son cou une étoile métallique à 5 pointes, suspendue à une chaîne de cuivre. À ces deux signes, Taliesin reconnut dans son disciple le double don de l'inspiration et de la magie. Dans un chant solennel, Merlin se mit à prédire les futures victoires des Bretons et la grandeur d'Arthur. Il reçut l'écharpe bleue, la couronne de bouleau, et fut consacré comme barde divin dans la grotte d'Ossiane. Fin de la première partie.